Safter Nagayevniñ kitabında Fazıl ağanıñ aqqında o sözlerni, o yazuvını kördim de, Qaranğıt ve Harcibiye köylerinde bu olğan vaqialarnı. İ aqlıma keldi şu sözlerni şu taşqa yazmaya. Это была большая великая цель освободить свою родину от захватчиков. И сегодня то, что мы здесь находимся возле этой стелы, с я, я внук, сегодня я привез своих детей, часть своих детей. Получается, что это уже правнуки. И мне очень хотелось бы, чтобы уже и мои внуки, и мои правнуки сюда приезжали. Bu taşnıñ üstünde yazılğan menim qartbabam adı, Asanov Rasim. 44-nci senesi partizanlarğa yardım etkeni içün nemseler Bakirovağa alıp kettiler. Qayerde atılğan, qayerde mezar, qabrini birge bilmeymiz. 44-nci senesi ana qartbabam şaytip vefat etti. Men Qarağıt köyünde doğdım. Cenk mende şu zaminirovanıy yerlerni temsil mende. Minalarnı razbirat etip, şularnı razbirat eteden eki, zapalarnı.